Chyeju kaba sai, Jinghpaw buga kaja wa nan du mat wa ai zawn nga hkam sha ai. Dai rai yang, dai aten hta e grai ahkyak ai mungga jahkring mi madat hkam la ga. Dai ni sakse hkam mayu ai, kachyi mi garan kachyen mayu ai mungga ga baw rai nga ai hpe chyeju hte, slide langai mi hpe shawng hpaw ya rit. Okay, rai sa. Ndai slide kaw, dai ga baw hku nna ka shakap tawn da ai lam gaw hpa baw ta nga yang gaw, dai kaw mu lu ai kun? Chyeju hte jahkring mi hti yu ga, anhte ni dai slide kaw mu lu ai hte maren jahkring mi hti yu mayu ga ai, mu lu ai kun? Gangwi sha yu na hti yu ga. Anhte shani shagu galaw taw ai, mara hpyi nem ai lam hte seng nna Yesu gara hku tsun ai ta? Ndai lam hpyi nem, mara hpyi nem ai lam hte seng nna Yesu Hkristu gaw gara hku tsun tawn da ai ta? Chyum laika hta e ding nga ka tawn da ai. Slide langai bai yu ga. Ndai chyum daw hpe rau jawm hti yu ga, slide langai kaw e ndai Yawhan a rau chyeju hte ngai hti yu na ga ai. Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 1, kaji 9. Anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte, n dingman ai nlang hte hta na anhte hpe jasan jasan kau mi ga, shi kangka ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Ndai chyum daw, grai ahkyak ai lam rai nga ai. Ndai chyum daw hpe lakap nna anhte Hkristan ni wa shani shagu gara hku asak hkrung ai ta nga yang gaw, anhte law malawng Hkristan ni wa, Yawhan a laika daw kaba 1, kaji 9 hta e ning nga lawm ai, anhte a yubak mara hpe hpyi nem ga yang gaw, anhte a yubak mara raw dat kau na hte, ndai chyum daw hpe lakap nna wa, ngai ma dai hku sha asak hkrung wa ai, ngai nan mung, ngai mung dai hku sha chye tawn da ai, Chyum laika hta e ning nga lawm ai. Mara hpyi nem ai rai yang gaw, Jinghpaw ga kaw gaw, i, madun nem ga yang gaw, nga ka da ai le, i, madun nem ga yang gaw. Anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte, anhte a yubak mara ni hpe raw dat ya na da, gara aten hta ta? Anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, madun nem ai, hpyi nem tawngban ai lam rai nga ai. Ndai madun nem, hpyi nem tawngban ai. Ndai hku madun nem ai shaloi, hpyi nem tawngban ai shaloi, anhte a yubak mara ni hpe raw dat kau ya na, nga nna dai hku ka tawn da ai. Dai majaw, shani shagu wa, shani shagu, shana shagu dai hku madun nem ai, ndai hku madun nem yang gaw, ngai na mara raw dat ya na sai, dai hku kam ai le i, dai hku kam ai. Shani shagu tinang tsun shut ai, galaw shut ai yubak mara ni hpe wa, dai hku i, langai hpang langai yawng hkra, aru arawn yawng hkra, dai hku gang shaw nna hpyi nem tawngban ai, shana yup shana, shana yup akyu hpyi shana, shana rai yang, nama ma tinang gaw ra ai lam garai akyu garai n hpyi la shi yang, garai akyu n hpyi la shi yang, i, tinang a ga sharan ngu ga, hpaga yum ga awng dang na matu wa Karai Kasang shaman ya rit, tinang a kashu kasha ni san boi awng na matu, ngwipyaw hkam kaja na matu ngu ai chyeju kumhpaw kumhpa garai n hpyi la shi yang, shawng ningnan gaw kaning re ai shawng galaw ai ta nga yang, tinang a tsun shut galaw shut ai, tsun shut galaw shut, myit mang shut ai mara ni hpe shawng ningnan hpyi nem tawngban ai. Dai hku hpyi nem tawngban ga shadawn, tinang a kahpu kawa hpe masu hkrup ai mi rai rai, ga ja ja hte bai ga htan hkrup ai mi rai rai, htam shi alu hprai ai zawn re mara ni hpe langai hpang langai yawng hkra, ahkrit akrai yawng hkra, gang shaw nna hpyi nem tawngban. Dai hku hpyi nem tawngban ai shaloi ma, kaning re ga si lawm ra na ta nga yang gaw, chye nga ninglai shut ai mara, n chye, garai n chye shi yang, n dum shami tsun shut ai, galaw shut ai mara. Dai zawn e, n dum shami tsun shut galaw shut ai mara ni ma, wa Karai Kasang e, hpyi nem ga ai, tawngban ga ai law, ngu na, Yesu mying ningsang e dai hku hpyi nem tawngban yang she wa, myit hta wa, i, ai tyam, ai zaw nga di, shaloi she hkoi nga mat ai, shaloi she myit dik mat ai rai sa, dai ga si lawm yang she. Dai hku shani shagu hpyi nem tawngban ai, laning mi n ka ai, nhkawng ning n ka ai, masum ning n ka ai, mali ning, manga ning, shi ning, hkun ning, sumshi ning, mali shi ning, matut manoi shani shagu anhte ni wa dai hku ngai wa mung, ngai mung dai hku sha hpyi nem tawngban ai, dai hku sha chye na tawn da ai le. Rai timung, mara kaw na wa n nawt hkraw taw nga ai, n nawt wa ai. Ding re, hpyi nem tawngban let hte sha, mara raw dat hkrum na matu hpyi nem tawngban ai hte sha, asak sha kaba wa nna, dai hku hpyi nem tawngban let sha, si mat ai masha grai law nga ai rai nga. Dai na, nu wa hpunau ni hpe, i, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe asan ngu na chye na shangun mayu ai lam gaw, hpyi nem tawngban n ra ai, ngu tsun mayu ai n re. Dai nawku hpung gaw hpyi nem tawngban n ra ai nga tsun ai. Dai hpyi nem tawngban n ra ai, ngu tsun mayu ai n re. Hpa baw tsun mayu ai ta? Yesu tsun ya ai, Chyum laika kaw na tsun tawn da ai, Yesu tsun ai, tengman ai, jaw hkrak ai, hpyi nem tawngban ai lam gaw hpa baw ta? Anhte ni tengman jaw hkrak hkra hpyi nem tawngban ga, dai hpe garan kachyen mayu ai lam rai nga ai. Grai ahkyak ai, ndai Chyum daw hpe, anhte Hkristan law law wa chye na shut taw ai le, i, chye na shut taw ai. Dai majaw, yubak mara a shabrai gaw hpa baw ta, hpyi nem tawngban ai lam ngu na lawm ai i, mi na slide kaw jahkring mi bai yu yu ga, slide kaw bai yu yu ga. Roma laika daw kaba 6 kaji 23 na lam ka tawn da ai. Ndai Roma laika daw kaba 6 kaji 23 hpe chyeju hte ga ngwi sha, screen kaji ai majaw, phone hte yu ai ni gaw screen loi kaji ai majaw, yu yak na kun. Rai timung, ga ngwi sha yu ga, n tin ra ai. Roma laika daw kaba 6 kaji 23 rau sha hti yu ga. Yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai da. Mu jang, Hebre laika daw kaba 9 kaji 22 kaw ma hti yu mayu ai. Asai ru hkaw kau ai n lawm yang gaw, yubak raw dat na lam n hku nga ai, ning nga she ka da ai. Yubak mara a shabrai gaw hpa baw ta, hpyi nem tawngban ai lam ngu na ka da ai i? N rai nga, yubak mara a shabrai gaw si mat wa ai lam she re. Asai ru hkaw ai lam n lawm yang gaw, yubak kaw na raw dat na lam n hku ai, nga na Chyum laika hta e, ning nga asan sha ka tawn da ai. Dai rai yang gaw, hpa baw na mi, Yawhan a shagun dat ai laika, laika 1 daw kaba 1 kaji 9 hta e gaw, anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, hpyi nem tawngban ga yang gaw, anhte a yubak raw dat kau ya na ngu na, hpa baw na Chyum laika kaning re lachyum hte gara hku chye na shangun mayu ai majaw, Yesu gaw, Karai Kasang gaw, ning re Chyum daw, ning re ga si, Chyum laika hta e lawm taw ai ta? Gara hku hpyi nem tawngban shangun mayu ai ta? Anhte ni wa ndai hpe chye na na matu, sharin la na matu grai ahkyak nga ai. Matut na, slide langai hpe bai yu yu ga. Slide langai kaw bai yu ga. Ndai kaw ma, Hebre laika daw kaba 7 kaji 26 kaw ning nga lawm ai. Chyeju hte rau jawm hti yu mayu ga ai. Hebre laika daw kaba 7 kaji 26, kaning rai nme law, shing rai, chyoi pra ai, san seng ai, ra n rawng ai hte, yubak kap ai ni hte ran ai wa rai nna da. Yubak kap ai ni hte ran ai wa re ai da, ran ai. Kanawn mazum n mai ai da, kadai kaning re wa hte kanawn mazum n kanawn mai da, kaning re ai wa hte Karai Kasang gaw n kanawn n mazum ai da, ran ai da, mara kap ai wa hte, yubak kap ai wa hte, Karai Kasang gaw jahtum chyalai, Chyum laika hta e lawm ai, jahtum chyalai san seng chyoi pra ai wa re. Lamu kasa ni hta ba grau nna san seng chyoi pra ai wa re majaw, dai zawn e mara kap ai ni, yubak kap ai ni hte set kawp, kanawn mazum ai lam n nga ai, ran nga ai. Chyum laika gara kaw ta, Hebre a laika daw kaba 12 kaji 24 kaw ma lawm ai, 12, Hebre laika daw kaba 12 kaji 14 kaw re. Dai kaw ma 14, kaji 14 kaw ma lawm ai. Ngu jang, Chyum daw langai ma matut na naw hti yu ga, Petru a laika daw kaba 1, Petru a laika daw kaba 1. Daw kaba 1 kaji 15 kaw, 15 kaw, chyeju hte hpau gan tang, agu, hpau gan tang chyeju hte hti ya rit. Kaji 15, Petru a laika, Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 1, kaji 15. Petru laika. Daw kaba 1. Daw kaba 1 kaji. Kaji 15. Kaji 15, 15. Rai gaw da, mi set lang na e. Ra, ra, jang, ra 12. Nang gaw? 15. Rai sa. Ka da. Malai. Shamu mai 15. Rai sa, ngai pru mat wa ai hpang. Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 1. Kaji 15. 1 Petru. 1 Petru, daw kaba 1 kaji 15. 1 Petru. 1 Petru. 2 Petru he rai nga. 2 Petru. Okay, no, no. 2 Petru. Amle. 1 Petru ko sa ko. Nsi tam la. 1 Petru. 1 Petru. 1 Petru. Nang gaw 15. 1 Petru 15 hkra. Re, rai ga. 1 Petru 15, that's it. Nanhte hpe. Nanhte hpe shaga la ai wa gaw chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung arawn alai shagu hta chyoi pra nga mu. Ngai, that's it. 16 ma hti yu ga, 16 du hkra. Oh, 16, 16. Kaning rai nme law, ngai chyoi pra nga nngai majaw, nanhte mung chyoi pra nga myit ga, nga nna ka da nu ai. Chyeju kaba sai. Dai majaw, Chyum laika hta e, dai majaw, Chyum laika hta e, 1 Petru, 1 Petru daw kaba 1 kaji 15 kaw, 15, 16 kaw ma adan sha ka da ai. Ngai nanhte hpe shaga la da ai wa gaw chyoi pra nga ai majaw, nanhte mung chyoi pra nga mu, da. Chyoi pra ai masha n rai yang gaw, kanai Karai Kasang hte ran nga ai, yubak kap ai ni gaw Karai Kasang hte ran nga ai, nga nna adan sha ka tawn da ai. Karai Kasang hte ran ai, nga ka, adan sha ka tawn da. Rai timung, dai ni anhte ni wa, Satan masu hkrum ai lam nga ai majaw, ngai nawku jawng sa ai le, ngai hkalup hkam ngut, hkalup hkam ngut sai le, ngai hkalup hkam ngut sai. Ngai hpung shara mung, hpung salang mung galaw taw ai le, mara loi loi nga timung, hpan ra ai, dai hku anhte ni shadu ai le i, Chyum laika hta e gaw asan sha ka da ai, mara nga yang gaw, yubak kap ai rai yang gaw, Karai Kasang hte ran nga ai, nga, Karai Kasang kanawn, Karai Kasang hte kanawn mazum n mai ai, nga ka ai. Ngu jang, dai zawn e mara nga ai rai yang gaw, kaning nga naw tsun ai ta? Matut na, mi na slide kaw bai hti yu ga, mi na slide kaw bai yu mayu ai. Kaji dai, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 118 kaji 20, ndai gaw tam n ra sa rau jawm hti yu ga, dai screen kaw pru wa ai hte maren. Ngai hkawng masum, Shakawn Kungdawn laika, 118 kaji 20. Ndai gaw Yehowa a chyinghka rai nga ai, dinghpring ai ni shang lu na ma ai, da. Dinghpring ai ni, chyoi pra ai ni chyu sha, dai Yehowa a chyinghka, sumsing mungdan chyinghka shang lu na, nga nna asan sha ka da ga ai. Yubak kap ai ni hte ran nga ai, nga tsun ai. Dai majaw, ndai yubak mara yeng seng kau na matu, kashin kamun kau na matu, ahkyak dik htum rai nga ai. Ndai yubak mara hpe hkra hku yeng seng kau na ta? Hpyi nem tawngban nna yeng seng mai ai i? Asai hkaw kau ai lam n nga yang gaw, mara raw dat na lam n hku nga ai, nga tsun ai. Rai timung, anhte ni wa, shani shagu hpyi nem taw nga ai, shani shagu hpyi nem tawngban timung, mara kaw na n nawt hkraw ai. Ndai hpyi nem tawngban ai lam hte seng nna, Yesu gaw gara hku tsun ai ta? Yesu Hkristu tsun ai hpyi nem tawngban ai lam hpe gara hku tsun ai ta? Slide langai bai yu ga. Slide langai hta e bai yu ga. Ndai gaw Yesu hpa baw tsun ai ta? Nau, n pra ai kun i? Hka shin ngut sai wa gaw, lagaw hta kaga kashin shara n nga ai da. Kadai tsun ai ta? Yesu tsun ai. Yesu gaw ndai hpyi nem tawngban ai lam hpe seng na, gara hku chye na shangun mayu ai ta? Ya dai na tsun mayu ai lachyum gaw, ahkyak ai lam gaw, ndai shara kaw rai nga ai ngu, hka shin ngut sai wa gaw, lagaw lata hta, lagaw hta kaga, kashin shara n nga ai. Yesu tsun ai lagaw kashin ai ngu gaw, hpa baw hpe tsun ai ta? Yesu tsun ai hka shin ai ngu ai gaw, hpa baw hpe tsun mayu ai ta? Yesu hpe hpa baw hpe yaw shada ai ta? Yesu hka shin ai ngu gaw, hpa baw hpe yaw shada ai ta? Hka shin ngut sai wa, hka shin ngut sai wa gaw, lagaw hta kaga kashin shara n nga ai ta? Lagaw kashin ai ngu gaw hpa baw ta? Hka shin ai ngu ai gaw hpa baw ta? Ndai lam hte chye na na matu, salai langai bai matut yu yu ga. Ndai gaw anhte magri hka htung nga ai, ngu jang hpa baw nga ai ta? Tawn hkungri mung nga ai. Ya ndai chyum daw ni hpe i asan sha ka da ai gaw, Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 30, kaji 17 kaw na hti yu yang adan sha mu lu na ga ai. Ya ndai chyoi pra ai sum, shawa sum, chyoi pra ai sum kata da e shang yang gaw, na zawn ni maza mala hte shang mat wa ai, mara nga ninglen shang mat wa yang gaw, si hkrum na rai nga ai. Dai majaw, dai chyoi pra ai sum de shang yang gaw, asan san san seng seng rai ra ai, mara n mai kap ai. Dai zawn e san seng na matu gaw, shawng ningnan hpa baw shawng galaw ra ai ta? Ya dai ni ndai, dai chyoi pra ai sum hta e shang wa ai hte, shawng ningnan chyinghka kaw na lai nna shang wa ai hte, shawng ningnan mu ai gaw, hpa baw hpe mu ai ta nga yang gaw, nang gaw ka da ai, hpa baw hpe shawng ningnan mu na ta? Chyoi pra ai sum, chyinghka hku lai nna shang dat ai hte, shawng ningnan mu na gaw, hpa baw hpe mu ai ta nga yang gaw, tawn hkungri. Anhte a tsun shut galaw shut ai yubak mara ni hpe, anhte a gawng malai, si hkam ya na sagu rai rai, bainam rai rai hpe, hkungga nawng jaw ai tawn hkungri hpe shawng mu lu ai. Anhte a tsun shut galaw shut ai yubak mara ni hpe kashin kamun nna, yubak mara yen seng kau na matu gaw, kadai si hkam ya ra ai ta? Sagu kasha, sai hkaw, asai ru hkaw hkrum nna si hkam ya ra ai. Ndai gara kaw ta? Tawn hkungri ntsa kaw. Tawn hkungri kaw. Ndai tawn hkungri gaw anhte a yubak mara a majaw, rai sai, chyeju kaba sai. Ndai tawn hkungri gaw le i anhte a yubak mara a majaw kadai si hkam ya sai ta? Sagu kasha si hkam ya ai. Asai hkaw ya ai. Dai asai hkaw si hkam ya ai majaw, anhte yubak mara gaw tawn hkungri kaw kashin kau ngut sai, kashin kamun kau sai. Tawn hkungri kaw kashin kamun kau sai. Rai timung, tawn hkungri kaw anhte a yubak mara, tsun shut galaw shut ai mara, myit mang shut ai mara, kashin kamun kau sai, sagu kasha sai hkaw ya sai, kashin kamun kau sai. Rai timung, anhte ni shamu shamawt, le de sa, ndai de sa, le htawt, ndai de htawt, dai zawn e shamu shamawt ai a majaw, kalang bai anhte a hkumhkrang hta e maza mala bai kap wa mai ai. Dai zawn e kap wa ai maza mawa hpe gaw, gara kaw bai kashin kamun ra na ta? Magri ntsin htung ngu na ka da ai, magri hka htung rai nga ai. Ndai magri hka htung, ndai magri hte galaw da ai. Magri ntsin htung hta e hpa baw bang da ai ta? Ahka bang da ai, ahka. Dai magri hka htung kata kaw na ahka hte bai kashin kamun kau ra ai, lagaw lata kashin kau ra ai. Kashin kau nna, asan rai sai nga yang she, gara de mai shang ai ta? Chyoi pra ai sum de shang mai ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe asan sha chye na shangun mayu ai lam gaw, tawn hkungri hte magri hka htung. Anhte shinggyim masha ni wa, Yesu tsun mayu ai gaw hpa baw ta? Shawng ningnan hka shin ra ai, hka n shin ai sha, lagaw sa sa kashin taw nga, gade lang lagaw kashin timung, san seng wa na n re. Ndai magri hka htung gaw, anhte a yubak mara hpe yen seng kau ai shara n rai ga ai. Magri hka htung gaw, anhte a yubak mara hpe yen seng ai shara n re. Magri hka htung gaw, yubak mara hpe kashin kamun kau ai, hka shin kau ai shara, yubak mara hpe yen seng ya lu ai gaw, Yesu a asai. Magri nga he hti, magri da, magri. Magri re, magri n re i, magri. Magri. Re, chyeju kaba sai, magri. Ndai magri hka htung, magri. Magri hka htung. Ndai magri hka htung gaw, lagaw lata sha kashin wa ye. Dai kaw sha lagaw lata sha sa kashin taw nga yang gaw, san seng wa na n re. Ndai magri hka htung gaw, lagaw lata kashin sa ma ye. Anhte yubak mara kashin kamun na matu gaw, gara kaw ta, tawn hkungri kaw rai nga ai. Tawn hkungri kaw. Ya ndai tawn hkungri gaw, yubak mara asan sha kashin kamun hkam ai lam garai n nga ai sha, tawn hkungri ntsa gaw sagu bainam si hkam ya nna, yubak mara ni hpe asan sha yeng seng kau ai lam galai n hkam la, n chye na ai sha, hpyi nem tawngban ai shani shagu, shana shagu hpyi nem tawngban ai, laning 10 ning, 20 ning, 30 ning, 40, 50 ning, hpyi nem tawngban ai. Ndai magri hka htung kaw hpyi nem tawngban ai. Gade hpyi nem tawngban timung, gade lagaw lata sa kashin timung, n san seng wa ai. Ya ndai hpyi nem tawngban ai lam garai n nga shi yang, hpa baw nga ai ta? Yesu a asai nga ai. Magri hka htung kaw garai n du shi yang, shawng nnan gara hpe shawng lai ra ai ta? Tawn hkungri hpe shawng lai ra ai. Chyeju hte slide langai bai yu yu ga. Ndai slide langai kaw kaning nga lawm e ta nga yang, ya ndai Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 1, kaji 9 garai n du shi yang, hpa baw nga ai ta? Daw kaba 1, kaji 7 nga ai. Tawn mi yu mat wa ai, hpang kaw na slide bai yu ga, dai hpang de na slide. Okay, ndai magri hka htung, ndai magri hka htung kaw garai n du shi yang, hpa baw shawng lai ra ai ta? Tawn hkungri kaw shawng lai ra ai. Tawn hkungri kaw shawng yubak mara kashin kamun kau ai gaw hka shin ai lam rai nga ai. Ya ndai magri hka htung gaw, magri hka htung, magri hka htung gaw lagaw lata kashin ai lam gaw hpa baw ta? Karai Kasang hte kanawn mazum na matu, chyoi pra ai sum Karai Kasang a man de si shang na matu, htinglu htinglai na kanawn mazum na matu, mara hpe hpyi nem tawngban ai lam rai nga ai. Dai majaw, tawn hkungri kaw shawng nna yubak mara kashin kamun kaw hkam la kau nna she, kalang bai, le de htawt, ndai de htawt, dai hku htawt sit shamu shamawt ai majaw kap wa ai maza mala hpe gaw, magri hka htung kaw bai kashin kamun hkam la ra ai. Daw kaba 1, daw kaji 9, slide langai bai mi na hpe bai yu ga re. Ndai daw kaba 1 kaji 9, anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, ndai yubak mara hpyi nem tawngban ai ngu ai ga si, ndai Chyum daw garai n du wa shi yang, hpa baw nga ai ta? Kaji 7, kaji 7 hta e, kaji 9 garai n du shi yang, kaji 7 hpe shawng hkawn hkrang hkra, hkut krai hkra shawng chye na la ra ai rai nga ai. Dai kaji 7 hta e kaning nga lawm ai ta? Anhte chyeju hte rau jawm hti yu ga. Shi a Kasha Yesu a asai gaw anhte a yubak nlang hte hpe jasan jaseng kau ya mi ai da. Anhte a yubak nlang hte, lachyum gaw hpa baw ta nga yang gaw, yubak mara nga manga nga ka da ai. Myen Chyum laika kaw ma, Korea Chyum laika kaw ma, English laika kaw ning nga lawm ai. Jesus Christ, his Son, cleanse us from all sin, from all sin. Yubak mara mahkra kadai kashin kamun kau ya sa ta? Shi a Kasha Yesu a asai gaw anhte a yubak mara nlang hte, yubak mara nga manga mahkra kashin kau sai i, n kashin kau shi ai i? Mahkra kashin kamun kau sai. Mi, tawn hkungri gaw anhte a yubak mara sagu kasha gaw sai hkaw ya ai majaw, anhte a tsun shut galaw shut ai, n kau kau tsun ai, hkritung mara sha Yesu la mat wa ai nga, hkritung mara mada, yubak mara mada, mungkan ga a yubak mara gun la mat wa ya ai, Karai Kasang a sagu kasha rai nga ai. Yesu gaw hpa baw yubak mara hpe la mat wa ya ai ta? Hkritung mara sha la mat wa ya ai, nga na n kau kau dai hku tsun ai ni nga ga ai. Chyum laika hti yu ga nga yang gaw, hkritung mara ngu ai, biza apyit ngu ai ga si, Chyum laika gaw langai pa n rawng ai. Dusiyai apyit, apyit shi damya, i lawka i apyit, htawra se chyaw bi, nga she ka da ai. Htani htana anhte yubak mara la mat wa ya sai. Prat dingsa chyoi pra ai masha shatai ya sai, Yesu a asai a majaw. Anhte a yubak mara nga mara, nga manga mahkra kashin kau ya sai, nga na ka tawn da. Dai gaw gara kaw ta, kaji 7, Yesu a asai hte, Yesu Hkristu si hkam ya ai majaw, anhte yubak mara mahkra kashin kamun kau ya sai. Ndai hpe shawng atsawm sha hkawn hkrang hkra shawng chye na la ra ai lam rai nga ai. Ndai kaji 7 hpe atsawm sha hkawn hkrang hkra, hkut krai hkra, Ndai hpe chye na ai lam n nga ai sha, gara kaw sa wa ai ta? Dai magri hka htung, magri hka htung kaw sha, shani shagu sa kashin taw nga ai, hpyi nem tawngban, ndai hpyi nem tawngban ai kaji jahku gaw, yubak mara yeng seng ai chyum daw n re ai, ngu, hpa baw ta, Karai Kasang hte yubak mara mahkra yeng seng kau ya, yubak mara kashin kamun kau ya ai gaw, gara ta? Kaji sanit, Yesu a asai rai nga ai, ngu, Yesu a asai yawng hkra kashin kamun kau ya sai. Rai timung, nu wa ni e, anhte ni gaw kaji sanit hta e Yesu a asai, Karai Kasang a Kasha Yesu a asai a majaw, anhte yubak mara mahkra kashin kamun kau sai teng ai. Anhte a mara mahkra htani htana kashin kau ya sai, hkritung mara, yubak mara, ndai mungkan ga mara mahkra gun la kau ya sai, nga ga da. Dai rai timung, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte ni gaw hpa baw naw nga ai ta? Hkumhkrang, shinggyim hkumhkrang naw nga ai le i? Shinggyim hkumhkrang naw nga ai. Dai majaw kalang bai tsun shut ai lam nga na i, n nga i? Kalang bai tsun shut ai, myit mang shut ai, galaw shut ai lam nga ai. Dai shaloi mung, de a majaw myit hkum daw, myit hkum hten, myit hkum kaji mat u. Dai zawn e, nang pai yubak mara mahkra Yesu a asai hte gaw kashin kamun hkam la ngut mat sai. Tawn hkungri a ntsa gaw Yesu a asai hte mahkra kashin kau sai. Rai timung, kalang bai anhte ni makam masham a asak hkrung lam bai asak hkrung ai shaloi, anhte a asak hkrung lam hta e bai, shani shagu bai asak hkrung ai shaloi, anhte ni gaw shinggyim hkumhkrang lagaw lata naw nga ai majaw, kalang bai tsun shut ai, galaw shut ai, myit mang shut ai lam ni bai pru wa chye ai. Hpa baw na ta? Satan masu hkrum ai majaw, tinang a myit a hpang hkan mat wa ai majaw, Chyoi pra ai Wenyi a lam matsun ai lam nga timung, Chyoi pra ai Wenyi a lam matsun lam madan, lam matsun lam madun ai hpe, ga hku ngu na, ashe, dai hku shingdu tawn kau nna, tinang a myit, tinang a shinggyim hkum shan a nsen hpe madat nna, Satan masu hkrup ai majaw, kalang bai mara galaw hkrup ai shaloi, dai mara a majaw hpa myit daw, myit kaji, myit hten na lam n nga ai. Dai mara hpe gaw, gara kaw sa na bai kashin kamun ra na ta? Magri hka htung kaw nga ai ahka hte bai kashin kamun kau ai shaloi, yubak mara ndai a majaw mung, ndai yubak mara a matu mung, ya ngai ndai hku tsun shut ai mara a matu mung, moi lai mawa sai 2021 ning hta Yesu gaw wudang ntsa si hkam ya, dai shaloi hta e ndai mara mung lawm mat wa sai she rai nga a hka, Yesu a asai gaw anhte ni hpe prat dingsa chyoi pra ai masha shatai ya sai da. Hebre laika daw kaba 10, kaji 19, kaji 19 hte 20 hta e dai nga ding nga chyum daw lawm ai. Hebre a laika daw kaba 10, kaji 19 hte 20 hta e, Yesu a asai hte dai Karai Kasang a man e gwi gwi sit shang na ahkang lu sai nga tsun ai. Dai zawn e, tawn hkungri gaw kalang bai lagaw lata kashin kau ai lam rai nga ai. Daw kaji 9, Karai Kasang gaw hpyi nem kau ai, bai hpyi nem tawngban ai, bai mara raw hpyi nem tawngban ai, wa Karai Kasang e, mara raw, Karai Kasang hte bai kanawn mazum na matu, gwi gwi hte hpa hkrit tsang ai lam, hkrit tsang na lam n nga sai. Ndai yubak mara, ndai tsun shut ai mara a majaw, ndai galaw shut ai mara a majaw mung, Yesu gaw mahkra tau hkrau nna yeng seng kau ya sai, wa Karai Kasang e chyeju dum ai, ngu nna Yesu a asai hte mungga hka hte kalang bai kashin kamun kau nna, dai magri hka htung kaw na hka hte bai kashin kamun seng seng ai hte hkam la nna, Karai Kasang hte gwi gwi hkre hkre, kawa kasha zawn kalang bai htinglu htinglai na matu hpyi nem ai she rai nga ai. Ndai hpyi nem ai gaw yubak mara raw dat na matu hpyi nem ai lam n re ai. Hpa baw na matu ta? Karai Kasang hte kanawn mazum na matu she re. Slide langai bai yu ga. Kaji, ndai Kolose laika daw kaba 2 kaji 14 kaw nga jahkring mi yu ga. Jahkring mi hti yu ga. Anhte a shut hpyit ai yawng mayawng hte hpe shi raw dat kau ya nna, wudang hta e dai hpe gyit shakap let shi dai hpe yen seng kau nu ai, nga ka da ai. Wudang hta e dai hpe hpa baw galaw kau sai ta, dit, adit kau ai le i, ahpri mai na hte adit shakap let shi dai hpe yen seng kau sai. Anhte a shut hpyit ai yawng mayawng hte hpe shi raw dat kau ya sai, nga ka da ai. Raw dat kau ya sai. Anhte a shut hpyit ai mara mahkra raw dat kau ya sai. Ning re sunghtum ai mungga hpe atsawm n chye na ai shaloi wa, mi tsun ai, kaji 9 a malai, kaji 9 hpe sha lakap nna shani shagu hpyi nem tawngban ai. Magri hka htung kaw sha, lagaw lata sha sa kashin taw, ndai magri hka htung kaw garai n sa wa shi yang, tawn hkungri kaw yubak mara mahkra kashin kamun kau ya sai. Ndai hpe hkap la kamsham ai yang, hkap la kamsham ai myit hte, Yesu a asai gaw mahkra kashin kau ya sai. Wa Hkarai Kasang e chyeju dum ai, ngai zawn re awu asin re masha, ngai zawn re dagam dala katut ging ai wa, marai de sa ra na wa, n ging dan la ai ngai zawn re wa hpe mung, na Yesu a asai hte tau hkrau na mahkra kashin kamun kau ya sai she rai nga a hka, dai hka magri hka htung kaw na mungga hka hte bai kashin kamun hkam la nna, Karai Kasang hte gwi gwi kanawn mazum na lam, kanawn mazum na matu sha rai nga ai. Ndai hpyi nem tawngban ai ngu gaw, yubak mara raw dat kau na matu n re ai. Anhte hpyi nem tawngban ai lam garai n nga shi yang kaw na, Yesu gaw tau hkrau mahkra kashin kamun kau ya sai. Kaji 7 hta e Yesu a asai hte yawng hkra kashin kamun kau ya sai. Dai rai yang, nkau kau gaw ning nga tsun ai ni nga ai. Kaning nga tsun ai ta? E, Yesu wudang ntsa anhte yubak mara a majaw si hkam ya teng ai jaw ai re. Rai timung, rai timung, anhte shani shagu bai tsun shut ai, galaw shut ai, mara galaw hkrup ai, dai majaw mara she nga law. Kaning rai nme, chyoi pra ai wa ngu na mai tsun na ta? Yesu anhte a ntsa, anhte a yubak mara wudang ntsa e si hkam nna la mat wa ya ai, ngai chye ai. Rai timung, ngai, anhte shani shagu tsun shut ai, galaw shut ai lam nga ai majaw, mara nga ai. E, dai hku bai tsun ai masha mung nga ai. Dai majaw, nu wa ni e, dai ni anhte ni gaw amying gade tu ai ta? Amying gade lawm ai ta? Amying lahkawng lawm ai i? Ndai de gaw, lapai, lahkra, myit yu ga. Lapai myi de, lahkra myi gaw laga, ndai de. Lahkra de na myi gaw ndai de yu. Lapai de na myi gaw ndai de yu. Myi lahkawng, amying lahkawng lawm timung, lahkawng maga shara garan nna, garan nna yu mayu yang, mai yu ai i? Yu n mai ai. Myi lahkawng tu timung, ndai de, lahkra maga de yu yang gaw, lapai maga de n mu lu sai. Lapai maga de yu na nga yang gaw, lahkra maga de n mu lu sai. Myi lahkawng lawm timung, shara lahkawng garan nna yu n mai ai. Dai hpa sha re, dai hpa sha re. Anhte ni gaw Yesu wudang ntsa e, anhte ni hpe htani htana yubak mara kaw na hkrang shaw la sai. Mungkan ga nnan, nnan ka-ang ngut kre ai ten du hkra, ndai mungkan a yubak mara mahkra yen seng kau sai, raw dat kau ya sai, anhte a shangai ai shani kaw na si na aten du hkra, ndai mungkan ga nnan lat wa ai aten kaw na, mungkan ga ndai hten za mat na aten du hkra, htani htana yubak mara mahkra la mat wa ya sai, Yesu lit hkam nna galaw mat wa ya sai lam hpe n kam ai majaw, dai hpe n hkap la ai majaw, Yesu Hkristu a asai hpe n kam, n hkap la ai majaw, e, ngai shani shagu mara galaw hkrup ai le, mara she n nga law, hpa baw ta? Yesu Hkristu wudang ntsa e dai daram du hkra galaw tawn da ya ai hpe n yu ai, dai hpe hkap la kamsham ai lam n nga ai sha, hpa baw hpe sha yu taw ai ta? Tinang a akyang, tinang a shakut shaja ai lam, tinang a tara kanu shadik shatup ai lam, mara n galaw ai sha nga ai, tinang a akyang hpe sha machyu taw ai. Yesu Hkristu a galaw tawn da ya lam hpe machyu ai n re, Yesu Hkristu wudang ntsa e gade daram lit hkam nna la mat wa ya sai, dai hpe n kamsham ai sha, hpa baw sha sha kam taw ai ta? Tinang a atsam dat nna galaw ai, tinang a shakut shaja ai lam hpe sha machyu mayu taw ai majaw rai nga ai. Tinang a shakut shaja ai lam hpe sha machyu taw ai shaloi gaw, Yesu galaw tawn da ya, Yesu lit hkam, lit la nna galaw da ya ai hpe gaw n mu mat sai, n chye n hkap la mai, n chye hkap la mat sai. Hpa baw sha, tinang a akyang, tinang a atsam hpe sha kamsham taw ai. Dai majaw, ndai lahkawng kaw na langai mi lata la ra ai. Gara hku lata la na ta? Yesu lit hkam nna galaw mat wa ya sai, gara hku galaw mat wa ya sai ta? Hkritung mara shang n-ga, anhte ni hpe prat dingsa, chyoi pra masha shatai ya sai. Ndai zawn re hpe hkap la kamsham ai re yang gaw, chyoi pra masha tai sai, kadai a majaw? Yesu a majaw. Dai timung, dai hpe n kam ai sha, tinang a akut shakut shaja ai hpe sha, ngai dai ni mung mara galaw hkrup ai, ngai na zawn e shani shagu tsun shut galaw shut ai mara nga, dai majaw ngai mara she nga law, Yesu wudang ntsa la mat wa ya sai gaw teng ai, dai hku bai pyi mat. Hpa baw na ta, Yesu galaw tawn da ya lam hpe 100% yawng hkra, 100 hta 100 yawng hkra hkap la kamsham ai lam n nga ai majaw rai nga ai. Dai zawn re wa re majaw, mara naw nga ai ngu tsun ai. Dai majaw, dai ni, nu wa ni hpe ndai hpyi nan tawng ban ai lam hte seng nna, ndai daram mi sakse hkam mayu ai. Ndai lam hpe gaw i ndai hku matut na, du wa na pyan hta ma, ndai hta grau sung htum ai mungga hpe ma sakse hkam mayu ai. Dai majaw Yesu gaw ndai tsun ai rai nga ai. Hka shin ngut sai wa gaw lagaw hta kaga kashin shara n nga ai. Hka shawng shin ra ai, hka shin ai lam gaw hpa baw ta, Yesu a asai hte, sagu kasha a asai hte, anhte yubak mara mahkra kashin kamun kau ai, kashin kamun kau ai lam shawng hkap la ra ai. Kaji sanit, Yesu a asai hte yubak mara mahkra kashin kau ai lam shawng hkap la nna she, hpa baw ta, kaji jahku, hpyi nem tawng ban. Hpa baw na ta, anhte ni shinggyim hkumhkrang naw nga ai majaw, kalang bai tsun shut galaw shut ai shaloi, dai hpe Wa Karai Kasang e, ndai mara hpe mung nang Wa gaw tau hkrau nna, yen seng kau ya sai, kashin kamun kau ya sai majaw, chyeju dum ai ngu na, chyeju dum ai myit hte, ndai mungga hka, Yesu a asai hte kashin kamun hkam la nna, Karai Kasang hte bai kanau mazum na lam rai nga ai ngu. Tawn hkungri kaw shawng lai ra ai, ngu jang she magri hka htung kaw nga sa wa ra ai. Magri hka htung kaw shani shagu lagaw sa kashin taw, n san seng wa ai, n san seng wa ai. Tawn hkungri kaw yubak mara kashin kamun kau ai lam n nga ai sha, dai magri hka htung kaw sha lagaw lata sa kashin taw, shani shagu hpyi nem tawng ban ai, n san seng wa ai, 10 ning, 20 ning, 30 ning, 4, 5, 10 ning na timung, dai magri hka htung kaw sha, hpyi nem tawng ban nna sha mara kashin kamun hkam la mayu taw ai, hpyi nem tawng ban nna sha mara raw dat hkrum mayu ai shaloi gaw, gade lagaw lata kashin timung n san seng wa ai, dai hku hte sha asak si mat sai. Dai zawn re wa gaw gara de sha du na ta? Ngarai de du na lam sha nga ai. Yesu Hkristu dik la nna galaw tawn da ya lam hpe n chye ai, n hkap la ai majaw. Dai majaw, dai na nu wa ni, ndai lam hpe seng nna, chye na ai kun? Chye na sai i? Ga shaga ai loi lawan ai kun? Aten wan dang n lu na le? Chye na sai nga yang chyeju hte, lata layung na hku madun dan rit. Aw, chyeju kaba sai. Dai rai yang, ya hpang de, kalang bai, ndai, lama ma nau n chye na ai law nga yang, ngai hpe mai matut mahkai na bai, san la, madat hkam la yang mai ga ai, ngai hpe kalang bai hpung set na mi rai rai i, kalang bai zum hku na mi rai rai, madat hkam la mayu ai rai yang mung, ngai hpe kalang bai matut mahkai wa ya rit, ngu nna, ndai daram mi sakse hkam mayu ai. Dai na na, anhte Jinghpaw lamang ya i sara kaba na mungga ma matut na madat hkam la na aten mung naw nga ai majaw, dai na na lamang ndai daram hte hpungdim mayu ga ai. Dai majaw, jahpring mi akyu hpyi nna hpungdim la ga. Gasawt lahta tang hta ning ngai nga, anhte shinggyim masha ni hpe galoi mung tsawra n jin ai, jahtum chyalai grau ai Wa Karai Kasang e, Wa chyeju hpe shakawn ga ai law. Dai ni mung ning rai sung htum ai mungga sakse hkam lu ai ahkang jaw ya ai, ngai zawn re n tai n mai la ai wa rai, n tai n mai la ai wa rai timung, ning rai sung htum ai mungga sakse hkam na chyeju ahkaw ahkang jaw ya ai majaw, chyeju shakawn ga ai. Madat hkam la ngai hpra hte a ntsa matut na nang Wa chyeju jahpring ya ni chye na na matu, nang Wa shadu shahkat ya rit, Chyoi Pra Wenyi shadu shahkat ya rit. Mi hkam hkum n pyaw ai, na mi jak hkak lam nga ai, nga nna sakse hkam ai, dai ashawng, dashi, gam awng, shanu wa ni a ntsa rai timung, matut na nang Wa hte makam masham hte grau nna, sharin la nna, nang Wa karum ya ai hpe hkap la nna, sakse hkam ga pru wa na matu, shanu wa ni a ntsa rai matut na chyeju jahpring la ya rit law. Ya ndai gaw shang lawm nga ai, amyu myu jak hkak ai lam ni nga na re, rai timung, ndai lam gaw Karai Kasang hte matut mahkai nna, Karai Kasang karum ya ai sakse hkam ga ni pru wa na matu, ngai hpra hte a ntsa, nang Wa matsan dum chyeju jahpring la ya rit, bau sin ya rit, karum shingtau la ya rit, dai ni, dai na na ndai Jinghpaw lamang jaw ya ai majaw, Wa chyeju hpe shakawn ga ai. Kyu hpyi ai shaloi, anhte hpe hkye la hkrang la ai, anhte hpe, anhte yubak mara hpe prat dingsa jasan jaseng shachyoi shapra ya ai, dai Nazaret wa Madu Yesu Hkristu mying ningsang hpe gang nna chyeju shakawn let akyu hpyi ga ai, Wa Karai Kasang Wa e. Amen. Chyeju kaba sai.